Exhortation. Malamalama and Alofa Tunoa. Babuta! Babuta! Ose tuile paita tola mau tui tuila. Ose tapa palo malo leo. Ose teite palo malo leo. Ia tatala, tatala, tatala ila maeserio. Unu pale atuai.
Mama fo'i mo whakaaloti. Ina ia mo tau awe au pena. Ina ia tau ia ia toto masaa. Au leona o lo la totua au. Mau vai nai nuu makatunu. Ai wang alo ai e tasi de mano le tua. Awa le taua lo utauina. E whaalea mama. Yesu o na o le tauina o lo suapa. E to ai le matangi. E malo lo ai mai. E to yo lai leuti. E le mawhai e tupu mamperoa na whaala matia. E le mawhai e popoto na tapehina. E le mawhai e tō mānosi. O na tīneia mai ni whungai e edo. I le toto i la tōna mua i tau mawhai. E le ea ea. Peitai, whaauta. O lo tū o ia le whai totoa matui. O le nei. E gai aso. O le aso o le rini. O le amanua le leo. O le amalulu ai leo ma. O la e la mona leo tele ai leo tupu anga o atamu. I lanu mga ngana o ma. I le pese e tasi. I tau tino ma fola le suwafo o Yesu. I lea la vaso. E toa tuli mai fotuli mai uma. E tau e laura whaiva uma. O Yesu ke riso o leo niki. Sila. E leo si me whatoa. Na mafuaile na po mangu. Na o atuaile a ngeni mi taupo. Ua whaape atu. O lona suafa. O lona suafa. E te whai moa ia te o Yesu. Isaia, tau e ima, wai ue ono. Awa o whana mai koe tato le tama. O moi na mai koe tato le atali. E nona o le mato. E mo ia o titi ese. O le wai kule. E le tō malo si. Le maa
Yesu. Elai titi tele Yesu.